الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وإذا نوى عددا. МутӀлакъ долаш дола суннат дар кхы хьажал. Цхьа Ӏадад нигат дича, масала, кхо ракаӀат, диъ ракаӀат, пхи ракаӀат. فله أن يزيد عليه. Цул хьасоввала йиш я. وأن ينقص عنه, кӀезигагӀа де йиш я. Амма бакъда بشرط تغيير النية قبلها، أي قبل الزيادة والنقصان, ракаӀат ӀотӀадохалехьа, ӀотӀадаккхалехьа нигат де. وإلا بأن زاد أو نقص قبل التغيير عمدا, из нигат ца а деш, ракаӀат ӀотӀадохе е тӀерадоаккхе, лоӀаме а волаш, вицвенна воацаш, فتبطل صلاته, ламаз дох цун тӀаккха. لمخالفته لما نواه, цо тхьовра юххьанца ше даь долаш дола нигата цу духьало яьнна. Цу духьа فلو نوى ركعتين مثلا, ши ракаӀат суннат ламаз нигат даьд цо. فقام إلى ثالثة سهوا, виц а венна кхоалагӀа ракаӀата хьагӀатта хиннав. فتذكر, юха хьадагадийхад цо ше хьа ма гӀаттинге. فالأصح أنه يقعد ثم يقوم للزيادة إن شاءها. Юха Ӏо а хайна, нагахьа санна ший безам бале нигат де хьагӀатта бокъо я цун. ثم يسجد للسهو في آخر صلاته لزيادة القيام, тӀаккха дӀа салам даллалехьа сужуду сахӀви де деза цун, хӀана аьлча виц а венна къиям ӀотӀатехадар укхо, лоӀаме волаш из теха даларе ламаз дохаш дар из. والثاني لا يحتاج إلى القعود في إرادة الزيادة، بل يمضي فيها. Юха шоллагӀа долаш дола ваджхӀ. Юха Ӏоха хьашт дац цига вицвенна хьагӀаттачул тӀехьагӀа, нигат де, дӀахо дӀаваха мара везац цун. كما لو نوى بها قبل القيام. ХьагӀатталехь нигат дича санна хул цун хьукам. ХӀана аьлча Ӏузр я цун. وإن لم يشأ الزيادة قعد وتشهد وسجد للسهو وسلم. ТӀаккха-м юха Ӏо а хайна, ший ташаххуд дийша, сужуду сахӀви даь салам даллалехь, ший салам далча йистеваьннав из. ولو نوى ركعة, цхьа ракаӀат нигат даь, ламаз де дӀаотте, فله أن يزيد عليها بشرط تغيير النية كما سبق. Тхьовра вай аьннача тайпара, хьагӀатталехьа нигат хийца а хийца, иштта гӀатта бокъо я цун. قلت, аз йоах, йоах Нававийчо, رحمه الله تعالى: نفل الليل، أي النفل المطلق فيه. Бийсанна деш дола ламази, дийнахьа деш дола ламази дустачул тӀехьагӀа, бийсанна деш дола ламаз أفضل من النفل المطلق في النهار, дийнахьа деш долаш дола мутлакъ суннатал дезагӀа да. ХӀана аьлча لحديث مسلم, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Парз ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа деш дола ламаз бийсанна деш дола ламаз да. ТӀаккха Ӏуйра ламаз деш хьалхара ши ракаӀат суннат ламазал витр дӀадаьлча дезагӀа дац ма аьннадарий вай. Нафл мутлакъ Ӏаттахь деш хул из тӀаккха. وأوسطه أفضل من طرفيه. Хай? وأوسطه. Или ибтидаъ дер деций? وأوسطه أفضل من طرفيه. Кхаь даькъе вай йийкъачул тӀехьагӀа юкъера дакъа дезагӀа да, хьалхаре, тӀехьаре дакъа, шин дакъа. ثم آخره أفضل من أوله. Шин даькъе дийкъе нагахьа санна, шоллагӀа дола дакъа дезагӀа да хьалхарчул. كما قال في الروضة. ХӀана аьлча النصف الثاني أفضل من الأول аьннадар цу чу. والثلث الأوسط أفضل الأثلاث аьннадар цо. وأفضل منه السدس الرابع والخامس да. Нагахьа санна ялх даькъе вай дийкъе. Ялх даькъе дийкъача, диълагӀа доагӀаш дола ялх дакъа, ялхлагӀа дола дакъи, пхелагӀа доагӀаш дола ялхлагӀа дола дакъи, эггара езагӀа йолаш йола ха из я. ХӀана аьлча سئل صلى الله عليه وآله وسلم: أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة аьнна хаьттадар. Парз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа дар малагӀа дар да аьлча, فقال: جوف الليل аьннадар цо. Бийса юкъе деш дола ламаз. ТӀаккха бийса юкъе деш аьнначул тӀехьагӀа, кхаь даькъе дийкъачул тӀехьагӀа, юкъера сулс хул-кх из. وقال: أحب الصلاة إلى الله تعالى صلاة داود аьннадар цо. Эггара дукхагӀа Дала маьл луш дола ламаз, Далла дукхагӀа дезаш дола ламаз, Дауд-пайхамаро деш хинна ламаз да-кх, كان ينام نصف الليل, хьалхара ах бийсан наб йора цо. ويقوم ثلثه, кхоалагӀа дола даькъе тӀаккха Ӏибадат дора цо, ламаз дора, وينام سدسه, дӀа ялхлагӀа даькъе юха Ӏоужий наб йора цо. ТӀаккха وقال, цхьаькха хьадисага аьннад: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا. Лакхе волча Дала хьадайтача бийсанна, حين يبقى ثلث الليل الأخير, тӀеххьара кхоалагӀа дакъа бийсача хана малейк дайт, дунен сигален кхайкар дайт аьнна. فيقول, цу малейко оал, Дала йоах, аьле: من يدعوني فأستجيب له, сайна кхайкаш вола, дуӀа деш волчоа жоп лургдар аз. ومن يسألني فأعطيه, сайгара хӀама дехаш волчоа жоп лургда аз. ومن يستغفرني فأغفر له, гешт дар дехачоа гешт дар дехаргда аз, аьнна, иштта кхайкар деш малейк доагӀа. ТӀаккха روى الأول مسلم. Аввал дар, из أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة яхар хул-кх из, имам Муслима дийцад. والثانيين, тӀехьа доагӀаш дола шиъ, الشيخان, Бухари, Муслима шинне дийцад. ومعنى ينزل ربنا яхачун маӀан, йоах Махьалличо, ينزل أمره, Даьлера цхьа амар доагӀа, Даьлера цхьа къахетам боагӀа, Даьлера цхьа кхайкар доагӀа, Даьлера малейк доагӀа, аьнна, иштта уж маӀанаш да уж. ТӀаккха вайнаьха маӀан меттала Даьла Ӏовосс яхаш дола таржам де йиш мича хул вай? Физически маӀан дац цун, дий? Дац дера. Возможность яхаш да. Фактически вай хӀана да салафий наькъа тӀа Ӏо а дийша, тафвиз дергда аьнна, шул тӀехьа таржам де йиш мича хул хьа? ينزل ربنا ала йиш я хьа? Нузул яхар фу яхар да хац, цун хьисси долаш да, нузул доацаш хул са. Вайнаьха меттала, гӀазкхий меттала хьа таржам де воалле-м, таъвил мара кхы никъ бус мича бус. Или баге дӀатӀавола еза, или таъвил де деза. Кхы никъ бац. Салафий никъ бахьа воалле, Ӏарбий меттала Ӏо а дийша эр. Имам ГӀазаличо «Илджамул Ӏавама» чу хьабелгалдаь долаш да диъ хӀама, салафий наькъа тӀа хьава волчо диъ хӀама де деза цо, Ӏарбий меттала Ӏодеша а деза цо. Из хьаена йолча текста юкъе латта дош дехьа-сехьа даккха йиш йолаш вац из. Дехьа-сехьа даьккхар хьа вӀашагӀкхетта йиш йолаш вац, АллахӀа истива яхаш сифат да, АллахӀа яд яхаш сифат да ала йиш яц, ма йоах цо. Хьаденача тайпара Ӏодешар мара. Из салафий никъ бац хьа уже. А вай цигачарна действительно физически хьисси долаш да, лакхера, лохера ӀокӀалвоагӀа, ма йоахий. Аз айса дӀа а хаьтта, Экажкъонгий тӀара цаӀ ва-кх, сога хьааьнна, иштта дӀа-хьа дагадовргдар вай аьнна, Тачиев Ӏийса яхаш ва ше, аьннадар цо. Мишта кхетаду Ӏа из аьлча, цо аьлар, оаха кхетадеш дар да-кх, боккъонца хьисси лакхахьара лохе ӀотӀавоагӀа яхар. Ӏарш яхача моттигера дунен сигале яхача моттиге тӀа. Иштта кхетаду аз из, иштта дийша ва со цох, аьнна хьаьнал цо. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа опасный тешар ма дий. ويسن أن يسلم من كل ركعتين في النفل المطلق في ليل أو نهار. Нафл мутлакъагахьа ши ракаӀат даь мел воаллача хана ташаххуд дешаш салам далар дезагӀа да, суннат да. Дийнахьа дой а, бийсан дой а. بأن ينويهما أو يطلق النية. يطلق النية. Е шаккхе нигат ду цо, е ши ракаӀат аьнна доацаш, иштта итлакъан дӀаду цо нигат. قال, пайхамаро йоах, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: صلاة الليل مثنى مثنى. Бийсан деш дола ламаз шишша ракаӀат деш дикагӀа да. رواه الشيخان. وفي السنن الأربعة доагӀа: صلاة الليل والنهار مثنى مثنى, аьнна, дийнахьа дой а, бийсан дой а шишша ракаӀат деш дезагӀа да. وصححه ابن حبان وغيره, из хьадис сахьихь даьд. ويسن التهجد, Ӏийкъе ламаз дар суннат да. وهو, из التهجد яхар, التنفل في الليل بعد نوم да-кх. Наб яь, Ӏовижа, хьагӀаттачул тӀехьа, ну, пхьера ламаз даьчул тӀехьа, наб яь, хьагӀаттачул тӀехьа хул-кх из килан хилац. Масала, или бат къовбанчул тӀехьа. Пхьера ламаз даь дале, даь деце, Ӏовижа, хьагӀаттача. Бат къовбанчул тӀехьагӀа дийца хьона, маьркӀажа ламаз ха хилар. Да, маьркӀажа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа дийца хьона. МаьркӀажа ламаз диллехьа йой, даьчул тӀехьагӀа йой, наб яь. Цул тӀехьагӀа пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа Ӏамал деш дола ламаз дий? Да. Из пхьера ламаз цу маьркӀажа ламаз гулдой, маьркӀажа ламаз хинначоа Ӏамал деш дола ламаз, цу пхьера ламазал тӀехьагӀа долаш суннат тӀехьа тахӀаджуд хулаш да. Аз бакъда, аз пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀадувцаш да-кх из. Да. Пхьера ламаз далехь дар доацаш. Наб бе яц, но пхьера ламаз даьча дӀа мел додар да. Наб бе хила веза из. Но пхьера ламаз даьча дӀадодар дар тахӀаджуд да цо. Наб пхьера ламаз далехь яь яле, наб яь яле, наб даже маьждига ламаз далехь яь яле. Къаметтал. Да. ХӀа, къамаьл чӀоагӀа дӀалешта. Наб яь яле, тахӀаджуд дӀа дӀадоал цига. Хилац цун тахӀаджуд, хӀана аьлча тахӀаджуд наб яьчул тӀехьагӀа деш дар ма дий из. ХӀана аьлча, таӀриф ер ма дий из, ат-танаффул, бийсан хила деза из, наб яь хила деза. Ши хӀама эттачул тӀехьагӀа хьавӀашагӀтахац. Так. ولو قبل وقت العشاء وبعد فعلها. Ну, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа яхаш санна хет сона кху ер. بعد نوم ولو قبل وقت العشاء йоах цо. Ӏиша ха хьатӀакхаьча, ну, Ӏиша даьчул тӀехьагӀа. Не, بعد صلاة العشاء дар цо. А дарий? Да, дар. بعد نوم ولو قبل وقت العشاء وبعد فعلها ولو مجموعة. كما تقدم. بعد ولو مجموعة. تقديما. То есть, нет, цо наб йису ючар. بعد نوم ولو قبل وقت العشاء. Ӏиша хьатӀакхачалехь. Да. Цо из наб яь, ну, из بعد فعلها яхар, яхар аз. Ӏиша. Не, наб йицан из йоагӀаш яр. Наб ламаз ха хилалехь, а наб яь, ламаз даьчул тӀехьагӀа я. Наб ламаз ха хилалехь ю. ТӀаккха тахӀаджуд пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа долаш да. Пхьера ламаз ха хилалехь цо наб яь яле, тӀаккха пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа наб яр шарт дац. Дац. ТӀаккха пхьера ламаза хьагӀаттам гӀолий, тахӀаджуда гӀаттам чу? И тахӀаджуда кхагӀаттамаш весал. Целенаправленно. Ламаз де вайна ма дий. Мел дӀабоаккхий цо пхьера ламаза аьлча? Баккхий ши мес. Дилани. Пхьера ламаз, мел пхьера ламаз, пхьера ламаз, я. Пхьера ламаз, я, я. А цул тӀехьагӀа кхы наб ца еш, ташаххуд еш йолаш да. ДӀахо Ӏа дой ца дой шозза, цунах дийца. Ӏа нигат дой ца дой шозза, дӀа мел додаш дар дий, тахӀаджуд ламаз хилац цунах. وهو التنفل ليلا بعد نوم. Да вайра иштта хой Ибн Хьаджара йоах. من هجد. من هجد да. سهر маӀан да из. أو نام да. وتهجد. أزال النوم بتكلف كأثم وتأثم أي تحفظ عن الإثم. وليس للمتهجد نوم القيلولة وهو قبيل الظهر. Так. وهو التنفل. إخراج فعل. Так. Так, صلاة بعد فعل العشاء. Да из. ولو مجموعة مع المغرب جمع تقديم وبعد نوم. ولو كان النوم قبل وقت العشاء хинна яле а, سواء كانت تلك الصلاة نفلا راتبا дале أو غيره дале على ما ذكره غيره، ومنه سنة العشاء والنفل المطلق والوتر أو فرضا قضاء أو نذرا، فالتقييد بالنفل جري على الغالب. بعد نوم яхар, بعد نوم وبعد فعل العشاء. ХӀа, Ӏатта да ер цун. بعد نوم аьлча, أي بعد فعل العشاء аьлча نوم яц вай ер тӀаккха. أي وبعد, дополнение яц цун. Наб яь хила везар, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа. Я наб йоахий хьох цо аьнна хеташ ва со из. Да, да. بعد نوم, аьнна дий цо, ай дополнение, أي وبعد فعل العشاء. Во, хьайоах, كما وجد بخط شيخنا الرملي الإمام شهاب الدين، وإن كان النوم قبل فعلها، بأن نام ثم فعل العشاء وتنفل بعد فعلها، فهل يكفي النوم عقب الغروب يسيرا أو إلى دخول وقت العشاء؟ فيه نظر، وقد يستبعد الاكتفاء بذلك. الحج قال: فلا بد من كون النوم بعد دخول وقت العشاء ولو قبل فعلها، йоах цо. ويوافق ما نقل عن شهاب الرملي على الروض من أنه لا بد أن يكون، أي النوم، وقت نوم. ومقتضى كلام ابن حجر في شرح الإرشاد أنه لا يتقيد بدخول وقت العشاء فليراجع. وتقدم آنفا عن شيخنا اعتماد عدم التقيد بذلك. То есть وبعد فعل العشاء كما وجد. ТӀаккха маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа. МаьркӀажа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа. Ха хинначул тӀехьагӀа наб а яь, из наб пхьера ламаз цо далехь яь яле а, Да. Пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа цо хьадеш мел долаш дола ламаз тахӀаджуд хул цун. Ну, хилаф йолаш да вай ер. Да, хилаф йолаш да. Хилаф йолаш да вай ер. ТӀаккха как будто Ибн Хьаджар цхьа ала воаллаш санна ма йоахий укхо ер кхыча жайнашка. Ший пхьера ламаз ханна, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, наб ца яьчул тӀехьагӀа аргдац вай цох. Пхьера ламаз даь Ӏовижа наб яь даь тахӀажжуд да дезагӀа? Е пхьера ламаз дилла Ӏовижа даь тахӀажжуд хургда дезагӀа? Тхьовра хьадаьр ма дий эггара дезагӀа, ялх даькъе бийса Ӏоекъа, диълагӀа, пхелагӀа бийса, хӀокху яр ялхлагӀчо. Цу чул дезагӀа цхьаккха хьадергдац, цхьа Дауд пайхамара ламаз из дар вай. ТӀаккха тахӀажжуд ца хуле, къиямул-лайл ма дий хьа из, эггара дезагӀа йола ха из я вай ламаза. Ӏийкъе ламаз яхаш, из къиямул-лайл яхар дийца дац? Те цу шиннех, бийсан деш дола ламаз иштта яхар. Кхой таржима, Ӏийкъе ламаз яхар. Бийса юкъе даь ламаз яхар дийца Ӏийкъе яхар? Ӏурфангахьа, не, Ӏурфангахьа вай цига дӀаэтта латташ дар Ӏийкъе ламаз тахӀажжуд ламаз да. Да. Иштта дӀа ма даьккхад вай. Иштта таржима да, тахӀажжуд ламаз, Ӏийкъе ламаз яхаш долаш да. Таржима латташ да вайцига. ТахӀажжуд яхаш да деша, Ӏийкъе ха яхаш йолаш йола таржима дӀаэттад вайцига. Далил: قال تعالى, Дала йоах: ومن الليل, бийсан цхьан дакъах, فتهجد به. Из Ӏийкъе яхар, из бийса шин даькъе йийгӀача, пхьера ламаза, Ӏуйра ламаза кхаччалца, из бийса шин даькъе йийгӀача, шоллагӀча даькъера ха йий хьо из яхар, руксо из Ӏийкъе ха йий. Из хана вай дехьарча цун цхьа зама хуле, вайна дезар ма дий, я укх таржам малагӀа дар леладу вай укх ламаза просто. Цар шоашта подходящий доландаь. Пхьера ма аьннадарий вай, ха иштта йоландаь. МаьркӀажа аьннадар вай, малх чубужаш йоландаь. Укханах из аьннад. فتهجد به. ТахӀажжуд ламаз де, Къуръан де шоаш бийсан цхьан дакъах. ويكره قيام كل الليل دائما. Даим, еррига бийсаш вӀалла наб ца еш, Ӏибадат деш яккхар карахӀат да. НогӀучу. Иштта ма да, дел, дел да. Дел лучан, яхий дукхох. قال, Элчано аьннад йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, لعبد الله بن عمرو بن العاص аьннад цо йоах: ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل. Сога хьадена къамаьл ма дий, хьо Дала хьаяйта бийса дийна еш, Дала хьаяйта дийнахьа марха кхоабаш лелаш ва яхаш. Ма дий из? قلت بلى يا رسول الله, даьра да-кх йоах, дежа ва. قال فلا تفعل, иштта ма хила йоах. صم, марха а кхаба йоах, وأفطر, даста. وقم, Ӏибадат де, хьагӀатте бийсан, ونم, наб а е. ХӀана аьлча, فإن لجسدك عليك حقا, хьа дегӀа хьакъ да хьона дӀадаха дезаш, إلى آخره، رواه الشيخان. А код ваьр фусам-нана хьадисага хьадоагӀа. Фу деш ва, мишта ва, аьлча, да дика къонах ва, дӀахьавайтар, Дала хьаяйта бийсан дий хьона деш Ӏибадат де, Дала хьадайта дийнахьа кхоабаш марха. Короче, саг ваьле, ховш вац, яхаш да из. Тера код ваь вай гош аьнна, иштта хьавийха вера. Говза къазияти дӀачу а венна. رواه الشيخان. وقوله دائما яхар-м احترازا عن إحياء ليال منه, юкъ-юкъе бийсаш дийнъярах да. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها أنه صلى الله تعالى عليه وسلم كان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليالي. Мархий бетта тӀехьара 10 бийса хьатӀаэшаш-м еррига бийсаш дийнъйора цо. ويكره تخصيص ليلة الجمعة بقيام. Къаьстта пӀаьраска бийса хьакъоастаяр карахӀат да ламаз дарца. Вешта дийнъяь аьнна дац карахӀат да, хьо ламаз деш хьакъоастаяь, иштта из болх бар. لحديث مسلم, имам Муслима дийца хьадис доагӀа: لا تخصوا ليلة الجمعة بقيام من بين الليالي. Бийсашта юкъера хьакъестаеш, къаьстта пӀаьраска бийса хьакъоастаяь, цу бийсан ламазаш деш, иштта болх ма белаш, аьнна хьадис доагӀа. ويكره ترك تهجد اعتاده, цкъа ше дӀадоладаьчул тӀехьагӀа тахӀаджуд дитар карахӀат да. والله تعالى أعلم. قال, пайхамара аьннад, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, далил ер да-кх, لعبد الله بن عمرو بن العاص: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان, дӀа хьанехк даьчун тара ма хилалахь, كان يقوم الليل ثم تركه, цкъа бийсан хьагӀетта вола ван, Ӏийкъе ламаза, тӀаккха дитар хьона цо из. رواه الشيخان. Вообще дитар да аьле, дитар, валла цо. ХӀа, иштта са дитар. Уже иътидад хул, кхы шозза дича. Всё, так, давай ещё. كتاب صلاة الجماعة. كتاب صلاة الجماعة. ЖамаӀатаца ламаза ахькамаш белгалдеш дола китаб да ер. هذا كتاب بيان أحكام الجماعة. أقل الجماعة, эггара кӀезигагӀа долаш дола жамаӀат, فيها, цу ламазгахь, إمام ومأموم, имами маъмуми хилча хьахулаш да. وسيأتي ما يدل على ذلك في مسألة الإعادة. Из ламаз юхадар суннат долча метташка из иштта долга хьахайташ моттиг хьайоагӀа. Хьагучадаьнна пайда хьаалалахь. Масала хьажа волча. هي أي الجماعة في الفرائض غير الجمعة, рузба мел доацача метташка жамаӀат سنة مؤكدة да, йоах имам РафиӀийчо, ражихь дар вай мазхӀабагахьа, муаккадат долаш дола суннат да. ХӀана аьлча муаккадат хилар мувазаба, пайхамара даим жамаӀатаца ламазаш даьд цо, тӀаккха суннаташ дувцача метташка муаккад яхачун хьакъоастадаь доазув из ма дарий, пайхамара мувазаба мел хиннар муаккад дар, вож дацар. قال, Даьла Элчано аьннад, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. رواه الشيخان. Ер суннат муаккад хилара далил да цун. Цхьаь деш ламазал 27-рза дезагӀа да жамаӀатаца даь ламаз, аьннад. ТӀаккха а, وواظب صلى الله تعالى عليه وسلم عليها كما هو معلوم من بعد الهجرة. ХӀижрат даьчул тӀехьагӀа даим жамаӀат даьд пайхамаро. А ер муаккад хилар да. وذكر, имам Нававийчо хьоахадаьд, في شرح المهذب чу, في باب هيئة الجمعة дувцача метте, أن من صلى في 10,000, 10 эзар саг волча жамаӀатаца ламаз даьр, له 27 درجة, 27 даражат да, ومن صلى في اثنين له كذلك, ши саг волаш даьчоа 27 даражат да. لكن درجات الأول أكمل, но вокхан даражаш-м доккхагӀа да. وسيأتي في باب الجمعة, цига ӀодоагӀа, أن الجماعة شرط في صحتها. Цу чу-м жамаӀат шарт да, жамаӀатаца мара рузба де йиш яц. Значит, فتكون فيها فرض عين хул из тӀаккха. ХӀара сага парз хул из, фарз кифаят хилац жумӀатагахь, كما عبروا به هنا, укхаза цар аьннача тайпара. وقوله غير яхаш дола дош بالنصب, насб даь, بمعنى إلا маӀанга да. Истиснаъ да из исм. أعربت إعراب المستثنى доагӀаш да иӀраб غير яхачо хьаденнад. وأضيفت إليه, мустасна цунга изафат даьд. كما تقرر في علم النحو гахь иштта да из. وقيل, йоах, فرض كفاية للرجال. Берашта доацаш, кхалнаха доацаш, кхийнача наха, маӀача наха-м парз кифаят да. ТӀаккха فتجب, парз хул из, بحيث يظهر الشعار في القرية. Масала, цу бахаш болча моттиге шиӀар дӀагучаяргйолаш. ТӀаккха цӀагӀа цар даьд аьнна пайдана хилац из, ламаза къоастадаь моттиг маьждиг хила деза из, цӀалата. ТӀаккха цхьаннахьа дича а кхоачаш хилац вайца. ТӀаккха وفي القرية الصغيرة, зӀамигача юрта-м, يكفي إقامتها في موضع, цхьан моттиге дигаш да. ЗӀамига юрт яхар 30, 50 мара са дахаре. وفي الكبيرة والبلد, йоккхача юрта, шахьара чу, تقام في المحل, массайтта моттиге де деза. Цудухьа فلو أطبقوا على إقامتها في البيوت لم يسقط الفرض, цӀагӀа цар из даьд аьнна ражихь дар, из парз кифаят яхар тӀера даьле хилац царна. وإن امتنعوا كلهم من إقامتها على ما ذكر, хӀанз Ӏа аьннача тайпара маьждигашка а шиӀар дӀаотташ, уж ламазаш хьа а ца деш, массане цар барт баь из Ӏадата хуле, قوتلوا أي قاتلهم الإمام أو نائبه, тӀаккха имамо а, цун наибо а царна таӀзир де йиш я. Кхыметтел тӀема тӀа дӀатӀадоалаш. Ший хӀамага хьежжа да-кх хӀанз имам яхаш вар вай, имам населённый пункта вац. Паччахь, Ӏаьдала моттиг латташ йолаш йола. Из оагӀув сразу тӀом бе безаш ма ца, из ламаз де аьнна, ламаз де ца тугаш, иштта хьадоагӀаш шура дар-кх цига. Из парз да оале да. وعلى السنة, суннат яха къовл хьаийцача-м لا يقاتلون, бокъо хилац царна из де. قيل, йоах, نعم, суннат да оале хул, хӀана, حذرا من إماتتها, жамаӀат дистденна дӀадаргдоацаш. ولا يتأكد الندب للنساء تأكده للرجال في الأصح. Кхалнаха жамаӀатаца дар суннат да, дац дер маӀача наха санна чӀоагӀа. ХӀана дац аьлча, لمزيتهم عليهن, маӀача наьха даржаш лакхагӀа да кхалнахал цхьаццадола хӀамашка. ХӀана аьлча, قال تعالى, Дала йоах: وللرجال عليهن درجة, маӀача наха дукхагӀа хӀамаш Ӏодахкад аз кхалнахачул. والثاني نعم, юкъара да йоах, кхалнаха, маӀа наха цхьатарра да, хӀана, لعموم الأخبار, хьадоагӀаш мел долаш дола хьадисаш юкъара да. Цудухьа فيكره تركها للرجال دون النساء على الأول. Аввал тӀекъача маӀача наха карахӀат да жамаӀатаца ламаз деш Ӏер, кхалнаха дац. وليست في حقهن فرضا جزما, парз кифаят е парз Ӏайн яха къовл-м акхар хьакъагахь доацилга хаьдда да. قلت, аз йоах, йоах Нававийчо. الأصح, ражихь долаш дола жоп-м, المنصوص, имам ШафиӀийчо ше насс даь, أنها فرض كفاية, парз кифаят да яхаш дола жоп вай мазхӀабага асахь да. ЖамаӀатаца ламаз дар. ЖамаӀатаца ши Ӏар дӀаоттаргйолча хьисапе ламаз латтар парз кифаят да. Из ца деш, момент дӀа мел йодача хана цу ши Ӏар мел бахача наха Даьла парз кӀалдитад. АлхьамдулиллахӀ, РафиӀи волаш. كما صححه في أصل الروضة. Чу сахьихь даьд из, ражихь да имам Малика. وقيل, йоах, فرض عين да из, хӀара сага жамаӀатаца хьадар парз да, وليست بشرط في صحة الصلاة, ламаз хьахилара бехкам болаш деце а жумӀатагахь санна, كما قال في شرح المهذب، والله تعالى أعلم. الأول, из хьалхара дар, парз кифаят да яхаш долаш дола жоп, цун далил لحديث, ер хьадис да цун далил. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Шайх Муса, маршо. ВагӀаст ховсари амбар дабар. لحديث ما من ثلاثة في قرية أو بدو لا تقام فيهم الصلاة إلا استحوذ عليهم الشيطان. Шахьара яле а, утарашка яле а, кхо саг чувахача метте жамаӀатаца ламаз дӀа ца оттадеш Ӏеббац уж, шайтӀа котдаьнна мара. ШайтӀа котдаьнна мара. ТӀаккха суннат долча хӀамах аргдацар, шайтӀа котдаьнна, из парз децаре. Из дӀа-хьа вача дилла. رواه أبو داود وغيره وصححه ابن حبان وغيره. والثاني, парз кифаят, парз Ӏайн яхар. Парз Ӏайн яхар, цун далил ер да. وحكاه الرافعي, чу дийцад ер, أيضا, иштта Нававечо санна, из парз кифаят да яхаш дола къовл. Цун далил ер да لحديث, Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: لقد هممت, дагадехадар сона, йоах, أن آمر بالصلاة, ламазах дӀакхайка аьнна амар даь, فتقام, цул тӀехьагӀа къамат дайта. ثم آمر رجلا, цхьа сагага амар даь, فيصلي بالناس, наха ламаз де дӀахьалха а ваьккха. ثم أنطلق معي برجال, сайца цхьан къонахий тоаба ийца дӀаваха аьнна, معهم حزم من حطب, дес цӀой долаш. إلى قوم لا يشهدون الصلاة, ламаз хьа ца баьхка болаш бола нах болаш дӀа а ваха, فأحرق عليهم بيوتهم بالنار, уж цӀагӀа багӀача цӀераш хьалтӀеха, уж боагабе аьнна дагадехадар сона. ТӀаккха маьждиге ламаз латташ ма дий, ши Ӏар йолаш ма йий, ер парз кифаят даларе, е хӀама хургдолаш дар, значит, парз Ӏайн да яхачун далил ер да. Из хӀара сага парз хинна дезаре, е болх бергба аз аьнна, аьнна хургдацар пайхамара. Мунафикъ нах ба цига ловш бараш беста. ТӀаккха цунна дӀатӀехьа ца вахар, цу хана-м мунафикъ саг мара дӀаводаш вацар, قرينة الحال из да, سبب ورود الحديث из да, из цунна хьатта дезаш хул. Аьннараш бамба, хьадисо хьалуш дола маӀан из дар, но из я цун объяснени аьннад имам ШафиӀийчо. Из я цун жоп. Цунна дӀатӀехьа из даккха. وأجيب, жоп деннад цунна, بأنه بدليل السياق, е хьадис хьадоагӀаш хинна долаш дола, цу хана хинна долаш дола قرينة الحال, سبب ورود الحديث оал цох, малагӀа бахьан нийсденна, мичахьа денар из. Цо хьахайт: ورد في قوم منافقين يتخلفون عن الجماعة ولا يصلون. ЖамаӀате хьа а ца ухаш, цӀагӀа цхьаь ламаз ца деш багӀа мунафикъ нах бар уж. Цудухьа дар цу дер. قال في الروضة, чу йоах: والخلاف في المؤدات. ХӀанз Ӏайийца хилаф-м суннат да, парз кифаят да, парз Ӏайн да яхаш хилаф-м ханнахьа хьадеш дола пхи парз ламаз да. أما المقضية, декхаш деш дола ламазаш-м, فليست الجماعة فيها فرض عين ولا كفاية قطعا. Царгахь-м парз кифаят е парз Ӏайн дац, декхаш дечунгахь. Илани декхар дӀаттала маслаӀат тохкаш волаш ва вай гӀулакх. ولكنها سنة, суннат-м да. Далил, ер суннат хилара далил да ер. ففي الصحيحين, Бухари, Муслимо дийца хьадис доагӀа, أنه, Даьла Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم، صلى بأصحابه الصبح جماعة حين فاتته بالوادي. ДӀа гӀазот бахача метташка, имам Бухарес хьадийца хьадисашта юкъе чудоагӀаш да-кх из, кӀаьдбенна хиннаб уж, Билалага аьнна хиннад цар, тхо хьагӀовттаделахь аьнна, гӀовттаргда ше, тхьовсарг вац аьннад цо. ВагӀаш букъ дӀа а кхийттача метташка из хьайсав, малх хьаларабала болабелча мара хьасомаваьнна вац из. Цул тӀехьагӀа дӀахо дӀа а баха, ламазах кхайка, Ӏуйра ламаза хьалха суннаташ даь, къамат дайта, жамаӀатаца ламаз хьадаьд цар. ТӀаккха ер хьадис далил да. وبين في شرح المهذب, белгалдаьд имам Нававийс, أن سنيتها, жамаӀат суннат да яхар, في مثل ذلك, хӀанз цу тайпара Ӏодийцача моттиге, مما يتفق فيه الإمام والمأموم. Имами маъмуми даха ламаз цхьатарра долча хана да. Цхьа Ӏуйра ламаз, цхьа делкъа ламаз, цхьа малхбуза ламаз долча хана да. كأن يفوتهما ظهر أو عصر, да-кх из масала. وأما غير ذلك, тӀаккха башха даьнна хуле цар ламазаш, فسيأتي الكلام فيه, дӀа شروط الخطبة чу метте имамий, маъмумий нигаташ башха даьнна хилар яхаш да. Цига Ӏобелгалдергда вай из мехункъ. والمنذورة, назар даь хьатӀаийца долаш дола ламаз, لا تشرع الجماعة فيها. Цу чу жамаӀат машруӀ дац. МашруӀ дац яхачун маӀан لا تستحب, суннат дац яхар да, ай, мега мег. Мега мег. كما فسر به في الروضة, لا تشرع яхачунна لا تستحب аьнна тафсир дийхад цо. وتقدم, дийцадар вай, ما تسن فيه الجماعة من النفل في بابه, суннат ламазашта юкъера жамаӀат машруӀ долаш дола ламазаш малагӀаш да дийцадар вай. Из чакхдаьлар тӀаккха. والجماعة في المسجد لغير المرأة أفضل منها في غير المسجد كالبيت. Кхалнах боацачарна, маӀача наха маьждиге жамаӀат дар дезагӀа да цӀагӀа а кхычахьа дечул. وجماعة المرأة في البيت أفضل منها في المسجد. А кхалнаха маьждиге дечул дезагӀа да жамаӀат шоай цӀагӀа дечул. ХӀана аьлча, قال, пайхамаро аьннад, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فيما رواه الشيخان, Бухари, Муслимо дийца хьадис да-кх из: أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. Саго хьадеш долаш дола ламаз, эггара дезагӀа долаш дола ламаз, ший цӀагӀа деш дола ламаз да цо, парз ламаз мел доацар. أي فهي في المسجد أفضل яха маӀан доал цун, маьждиге хьадар дезагӀа да из. وقال, пайхамаро аьннад, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم, ер шоллагӀчарна доагӀаш да: لا تمنعوا نساءكم المساجد وبيوتهن خير لهن. Маьждиге хьабоагӀаш хуле кхалнахага хӀама ма ала, но шоай цӀагӀа ламаз дой дикагӀа да царна. رواه أبو داود وصححه الحاكم على شرط الشيخين. وإمامة الرجل لهن أفضل من إمامة المرأة. Кхалнаха маӀа саго имам хилар дезагӀа да кхалсаго дечул. وحضورهن المسجد في جماعة الرجال يكره للشواب دون العجائز خوف الفتنة. МаӀа нах болча метташка маьждиге хьабахкар къонача кхалнаха карахӀат да, къаьнача иснаш дац. Вайцига хир веш хӀама бужа чиннена. Шоай отдельный маьждиг да царна. Цудухьа шоай отдельный маьждиг да царна. Шоай отдельный маьждиг да мег царна, ну, шоай цӀагӀа бедаш дикагӀа дар царна. Маьждиг са деш. Моттиг са лелаеш. Бут лажанс кхалнах маьждигаш де боллой. وما كثر جمعه من المساجد أفضل مما قل جمعه. Тоаба йоккхагӀа йола маьждиге вахар дезагӀа да тоаба зӀамагӀа йолча маьждиге водачул. Маьл дукхагӀа лу цун. قال, пайхамаро йоах, صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: صلاة الرجل مع الرجل أزكى من صلاته وحده. Саго шийца хьадеча ламазал дуккха-дуккха маьл луш да Дала, жамаӀатаца цо хьадой цхьан сагаца дӀаэтта. وصلاته مع الرجلين أزكى من صلاته مع الرجل. Шин сагаца цо даьчоа маьл ду, أزكى аьлча أكثر ثوابا ма дий хьа. Дарж 27 мара деце а, маьл дукхагӀа ба хьа. Тхьовра аьннадар-кх цо, 10000 даьчоа 27 дарж дар, шиннеца даьчоа 27 дарж дар, но цун даржаш акмал дар аьннадар цо. Да, укхун 220 при Мерседесе, а укхун Приораш мара яц. وما كان أكثر فهو أحب إلى الله تعالى, тоаба йоккха мел хул, Дала маьл дукхагӀа луш да. رواه أبو داود وغيره وصححه ابن حبان وغيره. إلا لبدعة إمامه, имам бидӀат леладеш веце, мубтадиӀ веце, كالمعتزلي والرافضي والقدري والوهابي. Ал-хавариж яхаш ма йий хьа, ал-ваххаби. Рафиди яхаш ма шииташ тӀаккха тоаба я. Къадари? Къадари яхаш, саго ше хьакхолла, ший ихтияре долаш дола хӀамаш яхаш да, из ма геттара куфр деш йолаш я. МуӀтазили? МуӀтазили бараш бар вай, АллахӀо ихтияре долаш дола белхаш шийна хьакхолла аьнна низ оттабаьб цу чу, цу къувватага гӀолла хьакхолл цар яхаш яр цар оагӀув. ТӀаккха из ахӀлу бидӀа йолаш йола тоаба яр. А къадар еташ куфр да. МуӀтазилий куфр да цар. Цхьа кхам кара дац яхаш малаш бар тӀаккха? Джабар еташ бар вай. Цар куфр дора тӀаккха, хӀана аьлча михха уллаш дола листок санна ва хьа, аль-джабария валь-къадария, шаккхе уже динах араяьнна уже, риддат долча оагӀув я, хӀана аьлча цар касб отрицать ма дой хьа. Касб дӀадаьккхачул тӀехьагӀа махьаллу таклиф касб ма йий хьа. Цу тӀа ма дарий хьа касб. И шоллагӀа хаьдда хьа хоалуш ма дий хьона, ихтияри долаш да хӀамаш вожаш башдаларг. А касб яхар эггара дикагӀа шархь дехар яр имам Шаркъа йоах, цу тӀа фаьдар цо, майлул къалби. ХӀаа. Делахь дича бакъахьа да, дича бакъахьа дац яхаш, Ӏа дегга чежо выбор оал из, вешта деррига хӀама хьакхоллар Даьла ма вий хьа. والله خلقكم وما تعملون. ТӀаккха وللعبد اختيار. БидӀат да-кх цо дувцар, дий? Ва Ӏакъидати бидӀат, а фуруӀашка долаш да бидӀат, ма хьарам дий, карахӀат дий, вопрос ма мужа дий. Фактически цо бидӀат аьнна, цо бидӀат мича оал. Ваххабисташ вроде киган, би арму уж биц. Хьаьнал. Шоай Ӏакъидат фуд мича ховш ца йолча хана, джабари ца йолча хана, къадари. Ну, алхьамдулиллахӀ, ши имам Нававийс хьаотта لازم المذهب غير المذهب. МазхӀаба деш да хьукм наха дац цо, я къахет. АлхьамдулиллахӀ. А вешта каждый сар хьайоагӀаш йолча къазият куфр ма дий, джихӀад соцаяр къазият куфр да хьа, моттиг соцаяр куфр да хьа, хӀана аьлча джихӀади моттиги Ӏа соцаяьчул тӀехьагӀа المخالفة للحوادث яхаш долаш да хьа, муьстар даьккхар Ӏа, диъ къуръан аят дохадар Ӏа. БидӀат тоаба йитӀа, цунца лелаш ва из. Ну, цар Ӏакъидат, МакъидатӀ, цунах хӀама ховш вац из. Иштта дӀалелха царца леладаьвш. Из хургбий царца, дӀалелхабий. Аллаху аӀлам, юкъара Ӏам болча наха-м цхьа кӀезига бехказло ма йий. Цхьа хӀама хьакхийтташ боацаш, моттиг кхийтташ боацаш. Ӏакъидат фуд ховш вац. Ламаз дӀачӀоагӀа ва из. Ламаз дӀачӀоагӀа царца ва-кх из, короче. Из Ӏакъидат из, хӀама ховш вац. Аллаху аӀлам. Ну, примерно, иштта хул ма валий цхьа вацар. Иштта лерги хий цхьа кӀезига тӀехьа хьаметта. Хьаметта. ТӀаккха ламаз хул ма хулий хьона, цун тӀехьа жан бусалба саг ва, цо урс хьакха яа хӀама йиш я хьа, бусалба сагаца долаш дола ахькамаш да вай царна. Къоазаз хьакхайкабаь, кафир ваьнна хьукам мел доацача хана. Ӏа цун тӀехьа деш ламаз хул хьа, дезагӀа да, дезагӀа дац, деш дикагӀа да, ца деш дикагӀа да яхаш да хаттар да вай из. أو تعطل مسجد قريب لغيبته عنه. Хьо дӀавахача, е юхе латта маьждиг дусаш да-кх жамаӀат ца хулаш. ТӀаккха. سنة بكونه إمامه, имам ва из цу чура. أو يحضر الناس بحضوره, ер хьавеча нах хьабоагӀа. فقليل الجمع أفضل من كثيره في ذلك. КӀезигагӀа йолча тоаба дикагӀа я, йоккхача тоабал цу муш метте маьл дукха хул Дала. А если хьо маьждиге вахача, хьа цӀагӀарча наха жамаӀат дергдолаш дац? Дац. Хьо цӀагӀа Ӏийча дийцан, хьа цӀагӀа жамаӀат хургдолаш да. Ну, маьждиге ваха аьттув бац. ДезагӀа ма цӀагӀа Ӏийна, цӀагӀа жамаӀат дар да дезагӀа. Е маьждиге ваха дийцан, цӀагӀарчар цхьа дергдолаш, Ӏа маьждиге ваха, Ӏа деш дола жамаӀат. Да. Маьждиг ца мара кхоттанди хьукам яхий? Да. Маьждиге вахар дезагӀа да, дачи кхыметтел цхьа мара кхы маьждиге ламаз ца дой. ЧӀоагӀа яха да. Яхац? ЧӀоагӀа яха, динна чӀоагӀа. Просто хьажа веза. Хьажа веза. ХӀана аьлча. Иштта дайна ва-кх со. ШафиӀий мазхӀабо яхаш санна хет цунна яхаш да са. Сайна жоп тилар бокъо ма шийс. ЦӀагӀа Ӏийначул тӀехьагӀа жамаӀатаца ламаз ду Ӏа? ЦӀагӀа Ӏийча, цӀагӀарчар жамаӀат ду? Ӏа ду. Конечно. Маьждиге дӀавахачул тӀехьагӀа цӀагӀарчар жамаӀат дац, е Ӏа жамаӀат дац. А жамаӀат ду? Ӏам даже жамаӀат ца дой ма яхий, Ӏам яхий. Кхыметтел дар, са дар. Хьалваш маьждиге саг, хьалваш маьждиге саг ца хуле, ца Ӏам. Маьждиге хьо веце жамаӀат дергдолаш дий? Да, хьо веце, хьо вале жамаӀат хургдолаш да, хӀанз даже цига Ӏа вахача жамаӀат дергдолаш дийца, цига Ӏа деш долаш дола мунфарид долаш жамаӀат ламаз, мунфарид ламаз, цӀагӀа Ӏа жамаӀат дергдолаш дола, дезагӀа да йоах. Кхыметтел яхаш да са. ХӀанз со ГӀайзка маьждиге хьадоагӀаш Дала хьакхала саг хилац, юхалла тӀехьа волаш тӀехьа. هذا هو المعتمد عند شيخ طاهر. Иштта яхаш санна хет цунна ШафиӀий мазхӀабо яхаш. ЧӀоагӀа жоп да дийца аз яхар. ЧӀоагӀа жоп. Кегар бувций, кегар ва? Цига зе пайде дац дезаш, дац дезаш кила. Да. Зе пайде дукха. Сона цӀагӀа Ӏийна жамаӀат дар дезагӀа да аьнна дай, шоай маьждиге ваха жамаӀат дечул. Мустапа, устрояется. Уйш, уйш. Масала, Гилани, жамаӀат дарал сов пайда. وإدراك تكبيرة الإحرام مع الإمام فضيلة. Дополнительно дезагӀа да, дий? Да. Имамаца такбиратул ихьрамах кхера къаьстта дезагӀа да. وإنما تحصل بالاشتغال بالتحرم عقب تحرم إمامه. Из хьаде аьттув ба, имамо ламаз дӀа ма дихкингехьа, ламаз цун тӀехьа дӀадехкар. ТӀаккха, значит, имамо дӀадехкача хана цига латташ хинна хила веза из. Кхычун аьттув бац из. بخلاف المتراخى عنه، أو المتراخي عنه. КӀезига ха яьккхар цу чу вагӀац. وقيل, йоах, تحصل بإدراك بعض القيام. Къиямах цхьан дакъа чувацан аьттув хинна бале а, такбиратул-ихьрамах дӀакхийначарех ва из, йоах. ДаӀиф да. وقيل, йоах, بأول ركوع، أي بإدراك الركوع الأول, яхар да из. Хьалхарча рукуӀах цунна кхе вӀаштӀехьадоале, كما في المحرر وغيره, тӀаккха из такбиратул-ихьрамах дӀакхийнарг ва из, йоах. قال النووي, аьннад, في الروضة чу, نقلا عن البسيط, имам ГӀазалечо БаситӀа чу йоах аьнна, цу чура хьа а дийца, وأقره, из иштта хилара мукӀарло деш, цу тӀа соцам беш. الوجه الثاني, шоллагӀа болаш бола ваджхӀ да, تحصل بإدراك بعض القيام яхаш дар. والثالث, кхоалагӀа долаш дола ваджхӀ, ер ма فيمن لم يحضر إحرام الإمام. Имамо дӀадехкача хана цига воаца а воацаш, дӀа воагӀаш хьатӀакхийначоа да из, из кхуй-кхуй ца яь. فأما من حضره, цу юхе латташ хиннар-м, وأخر, из кӀезига дӀатӀехьататта, дӀа ца дехкаш, فقد فاته فضيلة التكبير وإن أدرك ركعة, ракаӀах кхийна вале, из-м дӀакхувш вац хьона, цунгахьа яц хьона хилаф, аьннад цо. Так, получается, тӀехьа тӀавоагӀачунна такбиратул-ихьрама кхы шанс яц. Шанс я. Ну, шоллагӀа къовл тӀехьа. ШоллагӀа къовл тӀехьа. Цунгахьа да из. Ну, раджихь дар, кхувш вац из, муӀтамад долча вай декъача вай мазхӀабагахьа. Ну, кхы мег яхаш сатувсарг йолаш, белхаш да цун цхьацца аьнна латташ. والصحيح, раджихь долаш дола жоп кхы а, إدراك الجماعة, жамаӀатах дӀакхув из, ما لم يسلم, имамо салам денна валалехь, цунна дӀадехка вӀаштӀехьадоале, е салам дала дӀаволавалалехь. Иштта яр-кх вай ши къо, хьагуш правилно Ибн Хьаджаро аьннар: «السلام عليكم» аьнна, мим цун багара хьаарадалалехь, «الله أكبر» аьнна, ро укхун багара хьаарадала вӀаштӀехьадоале, ламаз дӀа а дехкалу, жамаӀат кхув аьннар. Рамалечо аьннар, «а» аьнна салам луча хана цун багара хьаарадалалехь, ро багара арадаьнна ваьнна хила везар, неттак ламаз тӀехьа дехкалац цун, аьннад цо. Ну, Ибн Хьаджара жоп ма дий, вайцига латташ дар, Тухьфата дар. Мим алалехь цо дӀадехке. Кхыметтел салам дала волавенначул тӀехьагӀа ламаз дӀадехка йиш я цун. «السلام عليكم» аьнна, из мим цун багара арадалалехь, «الله أكبر» аьнна ала веза, аьнна вала веза-кх. وإن لم يجلس معه. Ӏохайна веце цунца. Мишта? بأن سلم عقب تحرمه. Укхо дӀадехкашехь ва укхо салам денна. والثاني لا تدرك إلا بركعة. Цхьа ракаӀат дича мара жамаӀатах кхувц, йоах. ХӀана аьлча, لأن ما دونها لا يحسب من صلاته, лоархӀаш дац, цул кӀезигагӀа даьр как будто укхун ламаз аьнна лоархӀаш дац. ودفع الثاني яхаш дола къовл юстардаьккхад, мишта? بحسبان التحرم. Ламаз дӀадехкар лоархӀаш ма хиннадарий укхун, хиннадар, значит, ламаза дакъа да, кхы а فتحصل به فضيلة الجماعة, жамаӀата маьл хьа а хул тӀаккха цу тахьаррумаца. قال في شرح المهذب чу йоах: لكن دون فضيلة من أدركها من أولها. Деррига ламаз жамаӀата-м хул укхун, из маьл ба укхун, юххьанца жамаӀатаца даьчун санна боккха маьл беце а. Деррига дийша даг. Харцахьа хӀама дац, ца вала.